Ada sikit gampang mana? Hah? Ini kan lagi mana batal lagi saya pernah dia hal lagi saya. Polis dum teng lo la pen alang li sendel ta insek lap lo la pu ape rita vung lo la pen la son si ar lo so dum han oi nyai lo oi tasar lo ni dum han tabel dum han oi tasar lo ami aji dum ning samjin pensi la autonomous state ke hang akam la pen sik sidul ka pantang akam nili tum dak klem lo sat gau dak rong khang homosti ni tum aphan la BJP tum la almu okso tum han toisi magistrate tum han toisi ni liu phanang pekhang dun lo hor pangri a police bang ta hor kangri tum si ni tum hanang toi lo arlo so tum man dai bei lak det lo la tum ke chok chia kam kem lo arlo so police jewan sitap arlo so police bang et thom vet hala pin so tum ing bei lak det lo arlo so tum phat la pen nilitum abenar taneng sekdun pek lo อันนี้นะท่านอาสาลิลี่ไบโดค่ะ lili baido pan sap lo la pan pe grab pit lo asendel ta wung plot lo asendel ta ing sek lap lo la si lili be pi pan body la son ki lo anut ka prek apanta hala Argentina mane ne tum hanta pisung lo la pen dak ke do amen nili chini unadet lo rani kropi la pen ke nang dimen ke Lili hai sikaderapi atum pan anta ing bailor saplo la tum pan pulis tum hor jun si la si ni hor ki jun ba ang nim plung kan jang ala hor ki jun la pot si ni tum la ke oppose lo ni tum protest lo la ni tum ke constitution ating ben si ke claim sita arnam hempuar nam nagerap dun penapo nili tum rally bang ta do thun det lo kalima kala Arnam hempuar nam hananong pe thelo ni tu. Hello. Ha?